សំពងទៅមានពីរក្បាលក្មេងមិនតាន់ជ្រុះប្រឡេពីក្បាលទៅគ្រប់គ្រងពួកចោរហ្នឹងហ្នឹងហើយសុខាក៏ចេញខ្ញុំក៏សៀហើយយកក៏មានបរោះម្នាក់ក៏ចូលមកខមមិនចូលមកខមមិនបញ្ចេញមតិរបស់គេដែលគេគ្រប់គ្រងពួកសេប៉ែប៉ែហ្នឹងចាហើយអញ្ចឹងអ្វីខ្ញុំចេញតបនេះគឺខ្ញុំចង់ហែកខួរពួកសេប៉ែប៉ែកុំឲ្យរងខ្លៅបន្តទៅទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំហែកខួរពួកសេប៉ែប៉ែខ្ញុំចាក់ចំណេះដឹងចូលបន្តិចហ្នឹងហើយហែកខួរពួកអស់ហ្នឹងណែចាក់ចំណេះដឹងបន្តិចបន្តួចដើម្បីកុំឲ្យវានៅលកងតទៅទៀតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបងប្អូនលឺដល់ពួកអាខួរឆ្កែខួរល្ងងអស់ហ្នឹងបងប្អូនជួយសៀផងខ្ញុំមិញសៀចូលក្នុងក្រុមចៅ7មករាហើយហ្នឹងហើយខ្ញុំចូលចិត្តសៀដាក់ចូលក្រុមចៅ7មករាណាហ្នឹងហើយអាក្រុមអានេះរឿងណែក្រុមអានេះពួកឃាតកហ្នឹងចាអូយខ្ញុំដឹងពួកនោះនៅមានភាពល្ងងខ្លៅឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យរូបថតមើលតិចចាស់ឲ្យរូបថតមើលតិចចាស់ហ៎មិនល្ងងចឹងសៀយនោះដាក់ណានេះល្ងងមែនទេណាសូហ្វីល្ងងអើយល្ងងចានកូនច្រើនតែមិនល្ងងកាប់ដោយពួកសែប៉េចា Good morning Good morning សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចានេះម្នាក់នេះសៀផងបងប្អូនសៀផងហើយខ្ញុំនឹងអានអត្ថបទគេអ្វីដែលខ្ញុំនេះនេះម្នាក់នេះអេស្រុកខ្វែអាខោមគេឈ្មោះហុកភត្រាហុកភត្រានេះហុកភត្រាណាសាមួយ please លាក់ single សួស្តីអូនស្រីកូនខ្មែរស្រឡាញ់ទឹកដីសួស្តីហ្នឹងហើយនេះញ៉ាដើម្បីតបទៅពួក CP ដើម្បីប្រមូលពួក CP ឆ្កែ CP ល្ងងខ្លៅនឹងហែកខួរពួកវាយកមកចាក់ចំណេះដឹងឲ្យចូលបន្តិចបន្តួចណែពួកនេះល្ងងណាស់ណែខួរក្បាលវាណែខួរក្បាលវាគឺវាបិទទៅដោយណាបិទទៅដោយពតសីមាទៅដោយណាពតសីមាទៅដោយអមមូនីគុំយួនណារិនថារូបចាពួកនេះខួរក្បាលវាពតទៅដោយមូនីគុំយួនមកពីហាណូយពតទៅដោយអមធွာមកពីហាណូយណាគឺអាធွာណាអាធွာ7មករាណាអាធွာសន្តិពួកសន្តិភាពណាវាជេបងមែនវាអត់ជេទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បកក្បាលវាត្រឡប់ទៅវិញណាហែកខួរវាចាក់ចំណេះដឹងចូលបន្តិចបន្តួចឲ្យវាភ្ញាក់ខ្លួនតើវានិយាយរបៀបម៉េចទៅបងប្អូនចាំស្ដាប់បន្តិចទៀតឲ្យមានបញ្យូតិចសិនសៀមមួយ please ខ្ញុំនឹងអានអត្ថបទវាដែលវាឆ្លើយតបខ្ញុំក្នុង comment ហ្នឹងហើយ commentហើយខ្ញុំអត់ចូលចិត្តសរសេរ comment ច្រើនទេព្រោះសរសេរ comment ពេលណាយើងសរសេរវាសរសេរវាពាក្យដែលវាអា Facebook នោះវាប្លុកយើងវាប្លុកហើយខ្ញុំអត់ចូលចិត្តចង់សរសេរហើយណាមួយយើងសរសេរ comment វាអត់បានដូចដំណងដែលយើងនិយាយហើយយើងសរសេរវាយូរនិយាយទៅវាលឿនចាហ្នឹងហើយដូរចាអញ្ចឹងសៀមមួយឡើងបញ្ជូនតិចសិនបងប្អូនបងប្អូនអត់ជួយសារអត់និយាយទេនឹងអង្គុយទៅនឹងហើយឡើងរំកលែងកគូតលោហើយចានៅព្រឹទ្ធសភាឥឡូវមានមនុស្សបកប្រឆាំងធ្វើការហើយលែងឯកបៈហើយអឺថ្ងៃនេះបងធីតាទៅណាអូអាសៃលាក់ថ្ងៃនេះបងអបាននិយាយមួយបាយខ្ពេផងអត់ដឹងថាបងអានេះជារឿងឯកជនរបស់ខ្ញុំមួយល្ងងហ្នឹងនៅឯកជនចង់និយាយលេងអបាននិយាយមួយបាយខ្ពេទេដោយសារតែខ្ញុំចង់វាយចង់វាយម្នាក់ឯងហ្នឹងហើយចង់វាយម្នាក់ឯងព្រោះវាថាឲ្យបងនឹងខ្ញុំចឹកបងចេញមកបកស្រាយចាអបាននិយាយមួយបាយខ្ពេទេហ្នឹងហើយដោយសារតែបងចង់តបទៅម្នាក់ហ្នឹងណាហ្នឹងហើយចង់តបទៅម្នាក់ហ្នឹងពួកគាត់បានឆ្លោះជាមួយខ្ញុំនៅតាម comment អូខេនេះម្នាក់នេះមើលទៅរូបរាងរូបស្បាត់ដូចចាស់ក្រាន់បើដែរណែហើយវាច្រាស់ស្អីគេវាខួរអន់ម្លេះណោះឆ្កល់មែនទេណោះហ្នឹងហើយឆ្កល់ពួក CP វាឆ្កល់មែនទេណែចាំមើលតើគេនិយាយថាយ៉ាងម៉េចខ្លះ
kì tha ơi khiêm để khiêm xe comment khiêm xe cái video à sao khác quạt chê từ quạt top từ nâng từ câu học mi ly chân vào tay nữa từ câu học nữa này ត្រកូលមីក្មេងត្រកូលក្មេងតែតែអរ៉ារ៉ីហ្នឹងមីក្មេងអរ៉ារ៉ីហ្នឹងហ្នឹងហើយចាអញ្ចឹងតបទៅអាសខាតបទៅវិញក៏ខ្ញុំនេះម្នាក់ហ្នឹងក៏ចូលមកខមមិនគេទៅសេថាធនធានមនុស្សរបស់សាមណាំងខ្ស៊ីគឺមានតែមនុស្សអសិលធម៌បែបហ្នឹងនិយាយដូចបែកហែកសម្ពុតឲ្យគេមើលអញ្ចឹងហ្នឹងម្នាក់គេខមមិនអញ្ចឹងហ្នឹងហើយដែលខ្ញុំស៊ែវីដេអូអាសខាហ្នឹងចឹងខ្ញុំចង់ឆ្លើយតបម្នាក់ឯងនៅវិញណាខ្ញុំឆ្លើយចង់ឆ្លើយតបហ្នឹងហើយមីលើកជើង2ហៅមីហ្នឹងហៅវាមីលើកជើង2មីលីជើងពើកមីលើកជើង2ហ្នឹងដូចវាមិនធម្មតាសំរុំវាពាក្យហ្នឹងវាសំរុំពេកហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយមនុស្សមានប្តីប្រពន្ធក៏លើកជើង2ដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែអ្វីដែលវាហ៊ូសពី2ដែរគេមានប្តីមានប្រពន្ធក្រុមគ្រួសារល្អត្រឹមត្រូវមានក្មេងមានក្មេងក្តិតហោកទលីចាន់បតីហ្នឹងហើយមានហោកហ្នឹងសំទុះបងប្អូនសំទុះដល់ខ្ញុំនិយាយភាសាអសរោះតែមនុស្សថោកថោកហ្នឹងមនុស្សរៀបអញ្ចឹងតតតដាក់ពាក្យអក្រក់មនុស្សអក្រក់អញ្ចឹងតយកពាក្យអក្រក់អញ្ចឹងយកទៅនិយាយជាមួយពួកវាបានវាស៊ីបានវាស៊ីសាច់រឿងជាមួយគ្នាណាវាដៀលខ្ញុំសិតតែកចាស់ស្អីស្អីស្អីណាហ្នឹងហើយណាយ៉ាតែចាស់នេះអត់តន់ភ្លើហ្នឹងហើយចាស់នេះអត់តន់ភ្លើចាស់នេះមិនតន់ណាមានកូន5អាយុមកខែ5នេះចូល55នេះចូល55ណាណែអត់តន់អរ៉តអរិយវ៉ាសែដូចមីលីចាន់បតីនឹងមីប៉ៃប៉ៃលីហ្នឹងឯងអត់តន់អរ៉តអរិយឯងណាមីនេះ3ជាងហើយមិនដឹងទៀមនេះប្តីសណាអីណាទុកខ្លួនដើម្បីលក់ខ្លួនទុកខ្លួនតនេដើម្បីរកស៊ីផ្លូវភេទហ្នឹងឯងអញ្ចឹងឲ្យវាហោកតាំងពីក្មេងចាចូលនេះហ៎មែនហើយគេបានថាធនធានសំរងស៊ីណាគឺនិយាយអសិលធម៌ចង់ប្រាប់អាថោកទៀតឯងត្រឡប់ទៅវិញណាហែងកុំចូលចិត្តកុំចូលចិត្តយកគណៈបពប្រឆាំងមនុស្សដែលគណៈបពប្រឆាំងទៅបូករួមជាមួយលោកសំរងស៊ីណាអញ្ចឹងប្រាប់អាថោកឯងត្រឡប់ទៅវិញពីព្រោះប្រទេសហ្នឹងមិនមែនជាប្រទេសរបស់លោកសំរងស៊ីទេហើយក៏មិនមែនជាប្រទេសរបស់អាខ្វាក់ថោកទាបនឹងដែរគឺជាប្រទេសខ្មែរមានរាប់លានអ្នកគឺជាប្រទេសខ្មែរអញ្ចឹងពលរដ្ឋខ្មែរក្នុងប្រទេសខ្មែរហ្នឹងអ្នកណាក៏ដោយដែលគាត់ទទួលការរងទុក្ខរកខោផ្សារមានបងប្អូនខ្មែរណាដែលគាត់ឈឺចាប់នឹងទង្វើថោកទាបរបស់អាមេរិកនំគេនិយាយចេញភាសាអសរោះអសិលធម៌ទាំងអស់ណាមិនមែនគេកើតចេញមកចេះជេរទេគឺដោយសារទង្វើអាខ្វាក់វិដឹកនំណាដោយសារទង្វើអាខ្វាក់វិដឹកនំណាដោយហនមន្ត្រាយមហន្តរាយធ្វើទុកទោសមរិញខ្មែរឲ្យបងប្អូនខ្មែររងទុកក្រោយផ្សារវេទនាសត្វតែទាំងហ្នឹងទើបមានមនុស្សគណៈបពប្រឆាំងចេញមកមិនមែនគេប្រឆាំងគេវាយប្រហារអាក្រមចោលថោកទាបហ្នឹងអ្នកនៀលស្មេះគេមកស្អីមនុស្សសំឡងស៊ីអញ្ចេះបកគលអេអីស្អីខែម្ដងទៀតមកហ្នឹងធនធានរបស់សំឡងស៊ីស្អីក៏ធនធានរបស់សំឡងស៊ីរបស់ធនធានសំស៊ីណាអាថោកទាបឯងត្រូវគិតទៅធនធានរបស់លោកសំរងស៊ីគឺមានតម្លៃទាំងអស់មិនបាច់ឡើយចាំដោះអ្នកនយោបាយសុំបែរពួកអញជេរក៏ពេកប៉ុកចឹងអាអ្នកជេរហ្នឹងហែងឃើញឯងធនធានរបស់សំរងស៊ីណាដូចវាហោកលីចាន់វតីដូចវាហោកមីប៉ៃប៉ៃលីនឹងអាអ្នកដល់តែទៀតតើវាចំណាយលុយអ្វីខ្លះទៅទិញឲ្យបនសាក់ផ្កាយអ្វីខ្លះទៅទិញហ្នឹងអានឹងធនធានរបស់សំរងស៊ីណាដៃសំពងក្បាលមេអីរងហ្នឹងណាគឺគេឲ្យលុយគេឲ្យតំណែងណាគេឲ្យអ្វីស្រាប់គឺវាមានតម្លៃហើយដឹងទេធនធានរបស់សំឡងស៊ីមានតម្លៃអញ្ចឹងទោះជានិយាយអសរោះយ៉ាងណាក៏ដោយទោះជាជេរយ៉ាងណាក៏ដោយពីព្រោះធនធានរបស់មនុស្សសំឡងស៊ីចេញជេរបចោចេញវាយប្រហារពួកអាមេដឹកនាំទាំងអស់ហ្នឹងអាមេដឹកនាំ CP ហ្នឹងដោយសារតែទង្វើវាធ្វើទុកទោសម្លេងខ្មែរដោយសារវាបំផ្លាញខ្មែរដោយសារវាយកអំណាចរបស់ថោកទាបរបស់វាហ្នឹងយកទៅធ្វើទុកទោសម្លេងអ្នកក្រណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងធនធានរបស់សំរងស៊ីអញ្ចឹងណាហើយយកលេខអាចខែអាចខែ7មករាអឺបងអឺខ្ញុំ line ម្នាក់ឯងព្រោះខ្ញុំចង់តបទៅអាសណ្ឋឆ្កែថោកទាប CV ម្នាក់ចាខ្ញុំបាននិយាយមួយខ្មែរខ្មែរខ្ញុំក៏ឡាយតែម្ដងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហើយនេះសៀមមួយសៀមមួយ please ហ្នឹងហើយវ៉ានីផាលចាស៊ូ good morning good morning good morning good morning ទាំងអស់គ្នាចា
chẳng hay á ở mơ ở rụp ở mơ rụp ở mơ rụp mơ mơ rụp vía này nè à sa nan chkai cầm bụi thao tiếp nè hãy kết tha kia nè dễ ác sở rùa nà sắp bài phía anh tự ngon nâng á xua kê cá bao chê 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 chẳng hế à phía xa ác sở rùa ác sơ là thoa tự ngon á đòi xa tay bố ác khóa vì đất non tự ác sơ là thoa đòi xa tay à hắn á là hãy kể anh kia để cho tha cứ thôn thiên xăm lần si tự bắn nâng thôn thiên xăm lần si á khi nhớ xong bây giờ bố anh chê bà cháu đánh đôi là dạ dì à sụ khá đang trên cầm hâm chê bà cháu đánh bố dương mềm mềm thôn thiên được bao rộng xăm nàng si thế có nhẹ bằng cao thế đau dương kết tha bà tê nâng mềm mềm chia bà tê được bao rộng xăm nàng si cứ chia bà tê anh đây bà tê đọc tê tiết chân anh chô luôn con trô xăm nàng si mình ban xăm nàng si bà sân bố anh tha thôn thiên xăm nàng si lúc ta ta xăm nàng si này chấm nay lươi chấm nay cắt ôi đầm lên ôi ấy tức á bà anh tha thôn thiên được bao rộng xăm nàng si đôi thôn thiên bố ạc phạm chân đây vì chấm nay lươi chấm nay bôn chấm nay cắt đất ơi đất ơi này đi ơi nu nè đòi mình mình đòi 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 tạm mình chia buổi đấy nè anh đang thấy thà thôn thiên mang buổi anh tinh mà đâu tưởng anh đang vô thơ công pro vô thơ ca không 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 chua rót tham ba anh cứ thôn thiên buổi anh nè bàn tay cả nắp bàn chăng nè đại kinh tinh phía xa à rồi đôi chơi phải trao thắm mình men chỉ thôn thiên rồi bao lúc xăm đang xí thích quát mình ban ơi bon ơi xa ơi ca dữ ấy tay cứ quát quan tro nè na đây mình ban thưa vậy kho nè khá xăm gì đại school không nưng đừng bục từ cái nào không nưng tại quát châu rùm được không cần nạp bạc chăng đặt bay vơ ca to su mà tế đô bộ ạ trong châu nưng nè hãy vô lại cho bác nạ khăn bà hãy kết tha nè nè bà hãy kết tha nè nè đại bạc chăng chê bạc châu tựa hóa chỉ thôn thiệt là bà lục xăm làm gì nè hãy kết nó khó hơi hãy chú ơi si chùm rớ ạ tình này anh mình sao chết khai bà má này anh ạ sao chết khai si chùm rớ bà má này tại anh vô chẳng chứ bà thân thiên là bà này nà lưu tra là nâng chô ta không cọp khá nâng lưu tra là nâng chô ta không cọp khá nâng thưa ca chùm ôi kê bàn bà khai nâng cọp bó kê bà này ai ta thân thiên mà nụ nâng tại nè để quan tro mà men chỉ thôn thiên rồi bao lục sam năng xí đấy bị pro lục sam năng xí coi ở biên bán nè cho nè quạt nè nghe cho được không nặng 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 nhiều bài nè rồi miền đầm này miền bắc một ở vậy chắc anh trong pra bẻ anh tới mình thôn thiên rồi bao cầm nè lúc ta tệ nè đúng không nè miền kê từ tua score chỉ cầm khăn đúng ấy à giờ nãy cái bằng bơm mặt ra giờ ăn từ nấy đừng có chấp bà kê con tại quan tro bô rốt con tại quan tro có nạ bạc bạc chăng kê chư chắp kê chê bạc chào đách đâu là dè dê vì ọp miên bẹp con chú môi lục xa năng gì ọp miên bẹp con chú môi cả nạ mạc bạc nà thế tại khăn ông niêm chỉ khắp máy đây sẽ lãnh dứt tịt thua đây à nất bong ôn kray kro tại ngon nâng ấy chăng bộ hình tầm vơ bộ hình nâng ấy nế đại bộ hình bởi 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 thao kiếp lơ bô rốt chăng kê ọp miên bạc kai bạc chê bạc chào vay cơ ba lấy nâng ấy rồi chẳng ở bên chặt tục kê để chê và trao phía xa ác rồi tận hát chỉ thôn thiên rồi bảo làm gì đi hãy vô tại kê chỉ khắp ai à sao đang chắc kê nè hãy vô hả nè chẳng anh xong phép cái lấy anh ở chắc bắt cái lấy nè nè đôi nông krom khôn mùi chẳng nó không krom khôn mùi cái chốt mà nông giật thơ cả nè bình liệt cả nè chai bạc khai krom khôn nâng anh nghe tham mà nó cứ thôn thiên là bao con ông ngay bố con khôn á muốn đừng cho mà nó cho cái na cái thứ rất thôn thiên này thôn thiên này mấy chấm nét đăng chấm niên chấm nét đăng chân cái cho mà trông con khan là bao cái chân cái hai ta thôn thiên mà nó nè đôi rót tháp ba chứ rót tháp ba thở ca cho mà nó cho thở thở ca rót tháp ba cái chưa rất thôn thiên mà nó miên chấm nét đăng bật bật cát nè ô sao chia chia bật cắt tâm cái chốc mà nó đang cho mà cầm hôn được bảo kê nó chưa rồi tham bá chân cái chắc tục tham mà đâu nó cứ chia thôn thiên được bao mà đâu kì nè chân lúc xăm đang xí quát mặt bán nè quát mình nè quát mặt bán chưa rồi nè bộ dương này chia cháu cho tất nông nệ liệu bay bàn tay bộ dương trực mày dương quan tro quát chân bộ dương mà mẹ chỉ thôn thiên được bao lúc xăm xí bàn tay dương chỉ bơ rock mai của ách cai xe và phải hành vô lại của ách cai ở chỗ là tình này nâng á hả xuống đây à phê hay nâng bóng xung chắc xuống đây à bần đồ phát chi bần đồ chất chàng hả ôi tại bộ khám mai nâng
khang krau srok niyei ka pat keu vi teuh rohot pu a chang rai van sat chmiep suon na ming ha mi ha bong ha bong cho ha ming kom oi chas pek ha bong cho na pu nyom chas dai nang a chang hai ha bong cho chang nang hai chang som dam teu a na a thun thien robos robos CVP ni ni a khlau 7 sada ni na bà hẹn nhá bà hẹn thuê ca không chua rót tham ba xì phía cái nặng bạc xì phía anh hai hẹn tha hẹn cứ chơi thôn thiên rồi bóc bộ xì phía anh đang tập trở ta hẹn con tại quan tro à cái nặng bạc cho nó nghe hẹn mình mình chơi thôn thiên à hẹn mình chơi thôn thiên rồi bóc bộ xì phía đây hẹn nè lúc bộ anh cho hẹn ông nhân thôn thiên này bên ta hẹn tụi quan tro bộ xì phía bà sân tay bà hẹn mình tray và ly ri chả thể hiến nè đây đây mình tray và ly chả cá hiến sập chả bắp sập khang cái cửa anh thôn thiên là bọc nạp bạc gì phía ưu ti ho mày men chia là bọc nạp bạc và tay ưu ti ho anh đang chua ruột tha ba không chua ruột tha ba của anh cứ cầm chảo ấy của anh cầm chảo ấy cầm chảo hà rồi ấy cửa anh sập chả chảo sập chả bắp đang ngay anh đang ấy nó cứ kiểu thôn thiên là bọc bộ gì phía nè bà hẹn sập chả bắp tay pull ruột thò mà đá từ quan tro cả nạp bạc gì phía quát mẹ mẹ chỉ thôn thiên rồi bỏ bộ gì vì thế quát con trai kia nè quam trô gì vì thế vì khó khăn nhạc lại nâng ạ tầm này nè thôn thiên bỏ bỏ mà nụ nà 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 nông cổng khôn nà cả nông cả nạ bạc nà cả đời to tay mê cả nạ bạc tà tua xóa thà nè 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 bỏ cô nè nè chỗ nông cổng khăn rồi bỏ kê gây cứ chia rồi mà nụ rồi bỏ kê thôn thiên rồi bỏ kê gây anh ấy cái hai ta thôn thiên vô lê ạ chạy ạ chạy tháo tiếp nè bóng mình chương mạc nhóm tiết bóng mặt bóng là dụ học sập hai bóng ơ học bóng tâm hà phẻ mấy hà phẻ mê ơ khai pra mà hà phẻ mà lời tâm hà bẩm bẩm mê hà tu tu y hà tu lấy hà thông lấy hà buôn hà phẻ mấy hà ưu mai có bàn tay bụng nhâm trong bàn công bật xa khăn chân ơ ơ hà ưu mai mê lời ơ xâm đạch đi chô chạy dương chì miếp xua bóng miếp xua nhâm xa bố mai mê nha vậy ai cái chôn thì chắc nó ở sài gòn miền mai khmer mới đây nó ngày miền mai khmer mới đây nó ở sài gòn còn sao khmer còn vợ còn quạt khmer sám chiên trong cái thua cho thứ còn sao sao sai ta sai to tại chụp bông chụp bắt off chặt cái bông chụp bông à nè nè chăng á trong phép tư vinh con ao đã khơi nhẹ na cả đời nè chênh nè chênh bình chênh ca chư chắp xâm phong bố ả krom chào bẩm bơ mạc ra nóng bố anh ná công on bê công rôn kê nâng ôi tha kê nâng kì chì thôn thiên rà bó lục xăm ràng xì bắt mà đoàn tiệt lục xăm ràng xì ná quát dốc mà lưu chô không còn nạng bạc rà bó quát con bó quát cứ quát mà mẹn đôi bố ả khóa rê to ta chê lược chương to ta chê thằng ai lê bông to ta chê ta sao mê ná tu ả nâng lồng ngông khlau răng mà vô ta chô ọt tê hãy đăng ngon nâng ngày bị bùa nâng ngày bị bùa bà tê nâng ngạc bà tê nâng cư chìa bà tê rồi bóc mai tặng ọc nè ná mẹ mẹ chìa bà tê rồi bóc rốc xăm lên xì mẹ mẹ chìa bà tê rồi bóc ạ khá thê chẳng hãy ai con trò ạ khá bán anh có ai con trò lục xăm lên xì bán tài hay ạ ca con trò tặng ọc nè kê mẹ mẹ hai thả thôn thiên rồi bóc nè thôn thiên rồi bóc nè nụ thê bố bố vì nâng nâng cài cọp khăn lứa ạ chạy thao tiếp ạ lông khlau anh ở vô scot ắt từ nay ở mai ở ban trâm tới ở thao tiếp á xua bọn sấy xua viêm mỡ dầm bắt thôn thiên thọ mà chết rồi lấy ở group bài trang ta rồi tẹt bánh na ba cái ở vô chỗ đó là ơi đó là ơi nãy giờ bỏ sấy mui mui chỗ đó là ơi này nè chúa mua account viết chúa mua học phép trà á học phép trà hai à vậy đại viên như vậy nữa nè vì sao thà thôn thiên mà nô rồi bao xăm làm gì cứ miên tay mà nô ạ sơ là thua bài nâng thì dễ đôi hai sầm bút ao kể mơ anh ra phải anh thay chị nè thôn thiên rồi bao lục xăm làm gì á nè là vô bài á kê ớt đai chanh máu vay và ha chê và trao ạ phát đi kê thì dễ miên crom sơ là thua crom crom mà bao kê nè nè kê thì dễ miên miên sơ là thua trâm trâm nè tại bộ anh ta đây là cao cọp khẳng tại bộ anh ta đây là quam trổ nó bộ anh kết thăng anh châu ruông chủ môi cả nạc bạn á đại miên nắc mẹ đặc nôm ná đại mình đại thơ khó mẹ đặc nôm ná đại mình toàn bàn bằng plan chiệt chẳng anh còn tại châu ruông ná
châu rùm chia cầm lăng đầm bay tay âu cả nạ bạc miên cầm lăng từ dốc nét của ạ cầm bầm lan chết khi ta có sản đọc này xì phí đăng tê vô lót nâng này chẳng hai bộ ấy nè nè bà bộ hình mình ta bà bộ hình kết thả bộ anh chê bà cháu ạ sở ạ sở thoa tự ngon nữa hình ta thua dốc màn bàn hình bẹp mê hình khá tư tha hình đỡ bây ập cầm ôi bộ anh nâng cao bà tê nè vay sầm phong khá bao nê hình như dây bị ạ sở ạ sở thoa tự ngon xong ôi mê hình đất nôm ở miên sở thoa nó ở miên côn là thoa trâm trâm.